KM, udah dicek di PPN, itu emang suratnya bener-bener namanya orang yang punya itu. Betul, Nyonya. Saya juga, Nyonya, udah ketemu sama ininya yang mau jual, langsung saya ketemu. Lakinya. Nah, itu dia, Nyonya. Lakinya emang agak keras kepala orangnya. Jadi dia bilang kemarin kagak mau jual. Tapi kalau Nyonya bawa duit setas, itu dia pasti mau jual. Abang, kelihatannya dari kecil dia belum pernah lihat duit banyak. Ah, itu dia. Orang juga dia akan susah makanya yang lebih banyak. Udah lihat dia bisa pingsan kali kok. Ya, Baunya duit juga kagak tahu kali ya. Itu, nah. Ya, iya. Jangan-jangan terjasawan melihat duit. Nah, bisa begitu kali. Tapi dia seneng banget kalau Nyonya bawain duit. Pokoknya gua mau bangun itu tanah, gua mau kerja apa baik. Gua jadi orang kaya sambung aja. Gua senang jadi tambah kaya gua. Jadi gimana nih, ya? Ambil dong duit. Kita gebrakin duit, ambil gua. Sekarang dapat duit itu terserah. Sekarang. Ya, ratusan ribu dolar. Ya, siap. Dolar. Angkut tuh ke orang susah. Gus, Ya. kita lihat tanah sekarang, Gus. Siap. Ayo. Nih, Jangan sampai kedua sama yang lain, Ya. Gus. Itu duit semua, Nyonya. Lah, duit, lu kata daun. Ya, dia bagus begitu. Dia mah kalau dikasih liatin duit, lakinya pasti udah jual. Bener nih. Lah, bener. Awas aja lu ya pada ya. Aja. Ayo kita jalan. Ayo. Ini lo kasih aja punya apa sih, Gus? Akhirnya, kita nyonya nambah tanah. Ayo, baik, baik, bawa. Dorong ya, dorong. Dorong. Ya. Orang mau jual tanah udah kagak dibolehin aja. Melarat lu, hidup gua melarat, miskin mulu. Mana sih ya? Biar laki gua ngerti gua pengen kaya. Gak paham-paham banget. Eh, lu ngapa lagi dumbalan mulu? Bang, udah apa bang jual itu tanah, bang? Lu tiap hari ya asal ngomong nyuruh jual tanah, ngomong jual tanah. Emang bakal apaan tanah lagi dijual? Kalau mau makan mah botol aqua kumpulin, jual, beli nasi, makan. Bukan tanah lagi disuruh jual. Eh, Lah gua disuruh jadi kuli. Bang, lu mau bangun itu tanah kagak ada duitnya, bang. Lu mau jual kagak boleh, lu tantan buat apaan, bang? Bapak lu udah modal. Bukannya buat apaan. Begini dengerin. Ini tanah warisan. Ya. Warisan dari bapak gua, dari engkong gua. Jadi sampai kapan juga ini nggak bakal gua jual. Bang, gua kan pengen banget, bang, pakai emas, bang, kayak orang-orang, bang. Kayak bini orang-orang. Ah, tiap hari lu ngomong itu mulu lu. Ya emang gua ngomong apaan? Ya lu kagak ada apa-apanya, duit kagak, apa kagak, tanah doang. Gila. Mau dikubur lu di situ. Iya mbak, ada apaan sih? Bilangin sama lu. Jangan sampai gua gambar. Bilangin sono. Danya, kan udah ayah bilang kagak usah maksa-maksa baba buat ngejual tuh tanah. Tahu sendiri baba gimana. Ya baba lu emang keras banget, Neng, kayak batu, Neng. Ya Allah, Neng. Ya terus Nya mau maksa-maksa baba gitu biar baba bisa ngejual tuh warisannya. Nya, kalau Nya maksa-maksa baba kayak gitu, ntar Nya jadi bini durhaka. Biarin gua jadi bini durhaka daripada gua jadi orang miskin seumur hidup. Lu tau gak, Neng? Gua sakit banget, gua udah kagak sanggup hidup sama baba lu. Bilangin ya lu. Gua kagak demen lihat mukanya. Siapa yang demen ngeliat muka lu sih, Bang? Gua juga kagak demen. Neng, gua udah kagak mau hidup sama bapak lu, Neng. Dari muda gua udah dibikin susah sama dia, Neng. Sampai kapan begini, Neng? No, Umi Neng, jual tanah 3 juta, Neng. Udah jadi orang kaya. Bapak lu ada yang nawar 10 juta semeter, Neng. Dia kagak mau, Neng. Emang dasar bapak lu goblok. Astagfirullahnya. Emang bapak lu goblok, Neng. Goblok. Gimana mau ngomong gimana lagi, Neng? seneng, Neng. Gue pengen hidup bahagia, Neng, biar lu enak juga, Neng. Ya Allah. Bapak, lu kasih pengertian apa, Neng? Ini lagi ada yang nawar tinggi, Neng. Assalamualaikum. Gini. Pok, sehat, Pok. Ah, sehat. Ini dia tamu yang gue tunggu-tunggu. Tamu agung, Neng. Ya. Kok jadi kan tanah dijual ya? Jadi, Bang. Gue pengen jadi orang kaya, Bang. Oh iya. Duit. Wah, Oh, wah keringetan. Jangan lama-lama. Neng, Wah. duit, Neng. itu dibawain duit, Pok. Saya ambil kebetulan ini. Iya. Pok. Kalau lu jual itu tanah, Pok, lu udah kagak make plastik resek, makanya Hermes tuh. Tuh. Kayak saya, Iya. Pok bisa beli makanya gitu. orang nyeker. Tuh. Kayak sepatu, Pok. Ya, kayak orang-orang. Saya pengen Pok, banget. Pok. Jual jadi ya, Pok ya. Cium duit. Eh, enak banget Iya. itu baunya ya Iya. Allah. Saya pengen banget itu punya sendal kayak empok, kalung kayak empok, sendal. Ya. Ya Allah, semuanya pengen banget. Ya udah, cepet-cepet tadi kita kalau emang Pok mau Ya jual. udah. Lu jual kagak? Tapi mana duitnya, Pok? Ya. Masak. Ya, duitnya. Kasih tau, Mas. Aisyah beruntung punya Makin duit kita banyak. lagi tuh. Ini, tuh. Tuh, lihat tuh, lihat tuh. Kebetulan banget. Tuh. Oh, jangan lama-lama. Pok, lu pingsan lagi makanya nih duitnya banyak banget. Iya, gue udah ngeliat, Bang. Nah. Gue udah ngeliat, Bang. Nah, iya. Neng, Neng, kita bakal jadi kaya, Neng. Ah. Neng, itu Lu jual, kita bakal jadi gua kaya. bayar. Iya, gue bilang banget ya Allah, Jadi orang gue mau kaya, beli Pok. mobil, gue mau beli rumah, yang kalau keluar udah langsung ke jalan tol. Iya. Gue mau operasi plastik biar kayak. Hei, biar apa apaan? Hei, apa ini? Ngapa pada berisik di depan rumah gua? Hah? Bang, saya datang kemari, datangannya punya maksud pengen beli tanah abang. Tanah nggak bakal gua jual. Sombong amat sih, Pak. Udah tua. Emang bakal apa tuh tanah lagi akan dijual? Abang kan saya tahu. Lu diam diam. Ini urusan orang laki. Diam. Bang, kalau emang mau kaya cepet detik ini. Gua kagak perlu. Lu datang ke rumah tangga gua, lu mau bikin kacau di sini, pergi dari sini. Ini duit bang. Saya datang kemari mau abang hidupnya susah. Saya tahu. Gua kagak perlu duit. Saya tahu Udah abang tua bangka, masih sombong banget. Mending kalau kaya. makannya ikan asin, makan kagak ada nasi singkong. Ini saya beli duit. Terus, Bawain duit. aja. Hah? Lah, lu pakai menghina gua kayak gitu, Beresin, mau masuk Bos. posting gua. Bukan menghina. Lawan. Lawan. Abang bikin malu. Soalnya saya datang kemari mau beli tanah abang. Laki aja dia perempuan, kalau dia laki, gua ajakin berkelahi. Lu bilang apa? Hah? Mau kasih kan berkelahi? Kalau mau berkelahi bukan sama juragan gua. Nih sama gua. Lu kira gua takut? Siapa takut? Nantangnya gimana? Kurang Aja, aja. kurang Udah aja. bikin malu nyonya Udah pulang susah, kemari. ini udah sombong, lagu, tolol. Duit kagak mau. Ngajak berkelahi bener. Iya, Bang, makanya. Lu diam-diam. Jangan sampai orang lain gua nggak gampar, ntar bini gua gampar. Diam-diam di situ lu. Jadi abang saya tanya sekali lagi, kagak mau jual tanah? Kagak bakalan gua jual. Kagak mau jual. Kagak. Ajar, Hajar aja. kasih pelajaran. Ajar, pokoknya jangan Ngajak takut. Ngajak berkelahi. Kakak tua bunda hitam. Kurang pandai berenang. Lu tua-tua ngajak berantem. Emang kira-kira lu bakal menang? Kagak tahu lu. Di bawah bonggo, di atas bonggo, bonggo anjing di banjir tanah. Maksudnya? Ini gua jago bukan sembarang jago. Gua jago udah terkenal. Kurang aja lu. Udah aku udah bilang. Pero si Abos, Pokoknya lu bakal ditambahin. lawan dia. Lawan. Gimana? Lawan, gua Gimana? tambahin gaji lu 10 kali lipat. Lu beresin tuh orang. Hah? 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 Ayo bos, jangan kalah yakin. Hah? Wah. Wah. Tahu lu? Bini lu jadi janda, anak lu jadi yatim. Bang, Lu diem-diem. Ini tik gua yang beresin. Lu bilang apa? Gini gua dia janda. Ya, Gua belum sekali, goblok. Emosi gua sama orang TVRI. Hei! Dingin. Iya, Bang. Kecipir dijepit kerang-kerang mati di atas batu. Gua lupa. Udah miskin, jangan suka banyak tingkah. Nah, Lu kan baru punya mantu. nah Ini yang dijual itu. Kalau gua kata pergi dari sini pergi. Pergi. Jadi abang kagak mau jual. Kurang ajar, Bang. Nyonya, ini habisin aja. Habisin, Bos. Bikin malu. Ya lihat bagaimana, Bos. Kudu gua beli di tanah, Bos. Hei! Lu pergi dari sini. Ayo kagak gua belah kepala lu. Tanah warisan kagak bakal gua jual. Abang apa kencang-kencingnya Babe ada apa sih ribut-ribut banget ini? Masya Allah, kaget saya dengar kayaknya di rumah semua lagi nyeruput mie, kesedap Babe. Tapi tadi ya, abang Po cancingnya Babe ini warisan itu jangan dijual. Maksudnya. Jadi kudu dirawat buat anak cucu ya Be ya. Betul, Jadi betul. semuanya bisa ngerasain.